Iphulo lensuku ezilishumi elinesithandathu ekunqandeni ukubukulwa nokuhlukunyezwa kwamanina nabantwana luqalile, kanti umphathiswa wesebe lamanina ulutsha kwakunye nabo baphila nokukhubazeka uSindisiwe Chikunga oluvule ngokusesikweni eliphulo eMidrand. Umxholo ke walo nyaka uthi litsima, igama elithetha ubambiswano nentsebenziswano ukufumana iziphumo. Kumenyelelwa ukuba onke amadoda, amanina, amantombazana, amakhwenkwe ukuba kubanjiswane ukulwa oludabi. Ukanti ke mbukeli sawuncokola banzi ngenzame zokulwa elidabi. Sincokola nabo kaloku abenziwa ngabemi boMzantsi Afrika abasebenza namanina ukanti namadoda ukubaxhobisa ngokuninzi. Sinaye ke mbukeli umzoxolo Khusi osuka kuyo iNPA ukanti naye uLibabalo Ngcolomba osuka kwiFathers Matter naye kanti ukwakunye nathi. Sibe naye ke noLungulo Masuku osuka FAMSA iFAMSA ngamafuphi. Masinibulise, ndiqale ngawe mhlekazi okanye wena Lubabalo Ngcolomba. Masikubulise sikwamkele SABC lihayi. Okay, sisazama into yokubana sinifumane kodwa ndiyafuna ukuqala ngawe FAMSA. Mandibulise kubaphulaphuli nababukeli be-SABC, ndibulise nalapho kuni estudio. Enkosi kakhulu. Ndiyafuna ukuqala ngawe Lungile kuba kaloku usuka kwiziko esingatsho into yokubana nijonge kakhulu nezinto zasemakhaya. Unyaka nonyaka sithi 16 days of activism against gender-based violence. Kodwa ke into esiyibonayo ayangakwanda amanani wabantu abathi babulawe kwenzeke izinto ezikumila kunje. Siyafuna nje ukuqonda ngoxanduva lwenu liyiFAMSA into yokubana nenza njani ukusiphula nengcambu lomkhwa. Ngibonge kakhulu. Sina FAMSA siyi-organization esebenza kakhulu nemindeni nokulwisana kakhulu ngobodlame lwabantu abazwanayo. So njengoba kwenzeka kanjena, into esiyenzayo siprovide i-counseling, siyabaluleka abantu, ama-victims as well as ama-perpetrators. Siphinde siprovide i-support kuma-victims, sifake i-education kuma-families ukuthi kumele benze njani uma beyithola kwisimo esifana nalesi. Ndiyafuna uqonda ke ngoku ndize apha kuyo iNPA kuba kaloku nidla ngokugxekwa kakhulu ngokusilela. Sine-DNA backlogs ezingaphaya kwe-240,000 ukusukela ngonyaka ka-2022. Ndiyafuna uqonda into yokubana kwiinzame zenu minyaka le yokusiphula nengcambu nenza ntoni? Okay, yeah, singu-NPA saya-establisha savula iThuthuzela Care Centers ukuqala ukuba zincedisane noludlame lomama nabantwana nabantu abakhubazekileyo. I-NPA ke leyo zonke ii-services iye izithathe izifakele phansi kwayo. Kukho oodoktar, kukho oonesi, kukho abetshutshisi, kukho amapolisa, so that uphando olukhawuleze lenziwe necase leyo ikhawuleze iye ecourt and i-cycle time yalo case leyo ikhawuleze igqitywe ingekapheli 6 months. Then ke saba ne-family courts, sesivule some family courts now ukwenzela uba ezi cases ezingahlali zikhawuleze zenziwe. Saphinda ezinye iicases zethu ke beziye zixhomekeke kule nto ye-DNA. Sibe nayo neprojekthi esiyenzayo ye-DNA. I-DNA results now ziyabuya ngokukhawuleza. So ii-cases la load besenayo seyehlile kakhulu. So inoba zithini ke ngoku mhlawumbi ezisukela ngo-2022 fumanisa umuntu mhlambe wareyitshwa isample isahleli niqala kabutsha okanye niphinde futhi nibuyele emva kuba kaloku kusekhona abantu abalindele ubulungiswa? No, asiqale kabutsha. Sinento okuthiwa i-DNA database. Ii-samples zihlala kwi-DNA database. Uthi ke ngoku umsolwa xa seyibanjiwe kuthathwe ii-samples zakhe ziyofakwa kula DNA database. Ibe yiyo ke ngoku ezamphika uba lo muntu kudala nimfuna nguye lo, asiqale phantsi. That is why yiyo le nto leyo ngoku ii-cases zethu i-DNA ziyakhawuleza ngokufumana. Noba icase eyenzeke ngo-99 kwathathwa i-DNA kumntu ongumama akafumaneka umsolwa, uyafumaneka ngokukhawuleza asiqale phantsi. Ayisebuhlungu xa sowubiza lo 1999 kuba ndiyacinga umntu oko kwehla isehlo sakhe ukusukela ngaloo nyaka
kutsho ukuthi uzawulinda mhlambe 20 years later uze aze afumane ubulungisa. Iyakhwankqisa kakhulu. Ndiyafuna ukuza kuwe Fathers Matter kuba kaloku kukhona abantwana bakhula ngaphandle kootata emakhaya. Ziyathusa kakhulu iinkcukacha manani ziyatsho into yokubana over 60% yabantwana bakhula kungekho tata. Ingaba mhlambe loo nto iphembelela njani imikhwa ye-violence kuba umntana kaloku xa utata uba yilaa role model? Mhlekazi usekhona? Lubabalo? Ndicela u-unmute kuba ibaluleke kakhulu le ngxoxo uba ube khona kuyo kuba kaloku ndiyafuna ukuza kuwe Lungile kwindaba yokuthi abantwana bakhula bengenotata. Ngumbuzo lowo ebendifuna ukuwujolisa kakhulu phaa ku-Fathers Matter. Ingaba mhlambe nikhawulelana njani nemiba enjalo kwaye from the ground? Usekhona? I think siye saphulukana nawe. Uvile umbuzo wami Mhlekazi? Enkosi. Ngicela undiphendulele. Ndivile mama, ndivile kakhulu. I-South Africa isengxakini kakhulu njengoba usithi abantwana base-South Africa bajongene nengxaki enkulu yokuba i-country yethu over 60%, it's no longer 60%, 68.5% yabantwana bethu abakhula ngaphandle kukatata. Now loo nto ithi abantu abakhula kwikhaya elingenayo utata basesithengeni soba ngangamaxhoba okanye abaphembeleli be-gender-based violence. Isizathu soko yokuba umntu ukhula engenayo utata ukhula enenxeba lokungabikho kukatata. Iloo nto ukhula engumntu ongafuni anything that has to do with the authority phezu kwempilo yakhe. Ukhula engazi indlela zokwazi ukuzithanda ethe wafikelwa ingxaki yokuba aphathwe kakubi ngomnye umntu. Imajority yabantu angosisi bona bangena kwii-relationships kuba eyokhangela utatakhe ngenxa yenxeba and apha ehlala ngoba akazange afundiswe kwayena ukuba angaphathwa njani njengomntu obhinqileyo. So Sigmat Lines siye saqala le project ka-Fathers Matter of which esiyenza all over the country. We have created ii-films eziyi-7 ezijongana nalo mcimbi we-domestic violence, i-violence and all other things umntana othe wakhula ngaphandleni kwatata ojongene nayo. Izolo besine-events ebezinazo nakuvele kuphele ye-dialogue phakathi kotata nonyana. Safumanisa into yoba even naba bakhula benotata bayakwazi ukufumana amanxeba katata ngenxa yento yokuba utata ukhulisa abantwana ngendlela yena angayaziyo kuba kubekho umntu ongutata kwaye sempilweni yakhe umfundisayo into yoba umntu obhinqileyo okanye umntu othandana naye uphathwa njani. Bakhula befunda izinto bakhula bebekela izinto ezibangela into yoba bacinge uba lihlobo elifanelekileyo lokuphatha nokufundisa abanye abantu okanye nokuba relationships ezothando. Bacinge into yoba indlela inye yokwenza ezo relationships xa ndiviswa buhlungu kukuzibuyisela ngokubetha. Ayikho akekho umntu ebekhona empilweni yakho umfundisayo into yoba umntu ongutata wenza njani xa ethe wava kabuhlungu. Uza apha nombono ophakamile kakhulu kuba kaloku eyona nto itshoyo kukuba uzofumanisa into yokubana lo mntana uyintombazana okanye ungumfana kakuhle kakuhle une-father wound, usenelaa nxeba kwaye ke akakwazi into yobana mhlawumbe angathi ulisa njani ngaphambili. And niyi-FRAMSA niphambili kakhulu Lungile ingakumbi kwiindaba zee-family traumas ezithethwa nguye yena phaa kwi-Fathers Matter. Ndiyafuna uqonda ngokuba uzofumanisa kwenye ixesha into yokubana inina lizawuhlala kwi-relationship ngenxa yokuba mhlawumbe ikhona into ayizuzayo be it uyaxhaswa ngokwemali. Ufumanisa into yokubana kukhona i-GBV eqhubekayo but uzawunyamezela ngenxa into yobana ufuna ukuzuza into ezifana nemali. Siphinde sijonge nakumakhasi onxibelelwano kukhona uxinzelelo olufakwayo emadodeni kufika kuthiwa hey indoda must zonke ezo zinto ezinjalo. Ingaba mhlawumbe ukucebisa amanini into yokubana akwazi ukuzimela ukuze xa kufikelela kule miba enje ebona ukuthi naku kwenzeka into erongo akwazi into yokubana asuke kwindaba ye-gender based violence okanye kuloo relationship injalo. Into esiyibonayo thina as uFAMSA i-problem iba khona kwi-poor communication. Uma ngabe umuntu ekwi-relationship abakhona ukuthi babonisane kahle kwiy'nkinga abahlangabezane nazo. So siyazama ngayo yonke indlela ukuthi sibahlalise phansi babonise ukuthi iyona yiphi indlela e-right
ekumele ukuthi bayisebenzise. So as part of ama-programs ethu siwuFAMSA, we empower women. Siyaba-empowerisha ukuthi babe independent ngoba siyathola ukuthi i-unemployment iyona futhi eyenza ukuthi abantu begcine kulama-relationships because abazi ukuthi uma bephuma kuwona kuzokwenzeka kanjani. And uthola ukuthi ekhaya akakwazi ukubuyela ekhaya because of ama-family conflicts. So thina as uFAMSA siyakwazi ukuthi mase si-identifyile le problem ekhona, sikwazi ukuthi sibize umndeni, siwuhlalise phansi, sibuke ekutheni akekho umuntu owaphuma etsheni kodwa wonke umuntu uqhamuka emndenini. So kubalulekile ukuthi sizwe ama-side awo wonke umuntu ukuthi ngoba bengamthathi nje lo mntwana noma lo mama lo ophumile wenza iphutha bathi uzoshonaphi. So siyalungisa kuleyo ndlela le. And ndiyafuna ukuza kuwe Mhlekazi osuka pha eNPA Mzoxolo kuba kaloku ngamanye amaxesha uzawufumanisa into yokubana ii-victims abayifumani i-justice. Siyasabona ebutsheni balonyaka ityala belisithelwe iminyaka neminyaka, ityala likaMothoso apho wayekuthiwa udlwengulile kodwa ke sabona ededelo kusithiwa hayi he is a free man. Yinto lena eyaxhokonxa intliziyo zabemi boMzantsi Afrika kuba kaloku kubonakalise ngathi urhulumente uyaqhubeka nokufeyila ii-victims. Ungatsho ngokuqinisekileyo into yokubana i-NPA ine-resources ezi-enough, ine-courts ezi-enough. Uthethile phambili into yokubana ngoko noko nizamile kuba nendlela eziphucukileyo ezokulwa nomkhwa we-DNA backlogs. Yes, it's from i-NPA inazo ii-resources enough ziphelele futhi. Njengoba bensitshilo ndathi Thuthuzela Care Centers. Apha eSouth Africa, Thuthuzela Care Centers esenazo now ziyi-68. Zonke ziyasebenza 24 hours. Ne-courts sinazo ziyasebenza and siyasatreyina wonke umuntu okule line yale justice system. Amapolisa, i-social workers, o-doctor, aba-churches, lento sibe sibiza kuba yi-multidisciplinary training siyenzile. I-counseling, the reason basibe nazo ezithuthuzela center, one of the reasons yoba besingafuna abantu bafumane lento okuthiwa i-secondary victimization. Yonke i-services zabo mazenziwe under one roof. Nase-court mabayazi babazodilishana nalo umchurches e-court. I-consultation abazaba nayo eyalo muntu uyi-one lona uzodila nale case yabo. And xa befika e-court sinazo i-court preparation officers. Abantu bazaba prepare for court because ifear yabantu abaninzi kakhulu ecourt ila environment yase-court eyenza uba boyike bangakwazi uba bathethe babe free. So sinazo ne-court preparation officers zibaluleke zibenze uba mababe comfortable. Kuyashayana futhi noba ke nalo witnesses lo victim, i-victim enjani ngokuhlukumezeka okanye age yakhe. Kuba i-age yakhe incinci kakhulu, under 18, siye simthathe kube khona umuntu ozabe si-support kuye ngeli xesha azanikeza ubungqina. And anganikeza ubungqina e-court, anikeze ubungqina phaa kwenye i-room simbukele eTV thina. And futhi yenzeka nakumuntu omdala xa sebonakala uba hayi le nto yamhlukumeza kakhulu, simsapota kanjalo uba anganikeza ubungqina phambi kwalo mntu wamhlukumezayo. Kodwa ngoku lo mthetho omtsha we-amendment esiyenzileyo, abantu bazokwazi to avoid le nto bazongquzulana ne-perpetrators abantu babahlukumezekileyo. Bazokwazi abantu unikeza ubungqina virtually. Bazokwazi unikeza ubungqina virtually, bazonikeza ubungqina ezithuthuzela care centers but i-court izabe ibabukele. So sinazo ilandoka i-support ngokwaneleyo. Andifuni ke uba ndichaphazele kula case ka-Omothoso ngoba i-on appeal nje basithetha u-NPA akavumelani nesasigqibo sathathwayo ijaji. So NPA uya-aphila kuyo lo case leyo.
Kusekhona noNamhla basalinde ubulungiswa. Usisi kaNamhla uloku ekhala umhlini noyizolo. And kwindaba ka-virtually, and ndiyafuna nje qabaqaba mzoxola into yokubana usicacisele inokuba ihamba njani, because what I've observed is i-victim sometimes ziye zifeyilwe sezisuka phakathi emapoliseni and ba-end apha ke ngokufumanisa into yokubana abanye babo bazityanda igila kumakhasi onxibelelwano. Kulapho mhlawumbe into izawufumana i-attention. Nceda ucacisele ngento yokuventa kumakhasi onxibelelwano okanye umntu xa ibona into yokubana uyile emapoliseni but still akho nto yenzekalayo to a point where omnye ade abe kanti uyagive up. Oh, okay. Uba umuntu uyile emapoliseni wahamba wayoripota kodwa wabuya engonelisekanga indlela yewaphatheka ngayo okanye indlela aqhubisana nayo namapolisa. Somcela ndizoshiya inamba zam necontact. Somcela uba asicontacte lo muntu lo azotsho uba nasi case yam ndivule endaweni ethile and apho andinelisekanga ngendlela because thina sikhona ujonga zonke ezi case kwindawo zonke ngendlela eziqhutywa ngayo. And futhi sinabo abetshutshisi esiye sabaqesha ukuba bajongane nezi case qha kuphela, yabo, babe zii-case managers abazojongana nezi case qha kuphela. Abo batshutshisi into bayenzayo baye even bagayide nee-investigations zamapolisa, basebenzisana namapolisa. Isavulwa nje icase uyonikeza instructions emapoliseni uba ndifuna u-A, B, C, D ukuze le case ke bezani ndizophumelela. Kodwa xa enganolisekanga umntu makasifowunele okanye asibhalele athi NPA ndiyanansi iproblem endinayo ayincedakali, sizongenelela thina. I mean, earlier on you said you have enough capacity and resources, but ibe buhlungu ke ngoku umuntu ozothi xa ereporter afumanise into yokubana umtshutshisi lowo umbuzile imibuzo efana nokuba ubunxibe ntoni bekutheni, ufumanise into yokubana akayiginyi kwayile nto umntu aza nayo. Into ethi mhlawumbe kwa abantu abaqeshiweyo mhlawumbe abekho abaqeshwanga enough to deal with i-GBV cases. Kodwa masithi xa kuloo ndawo kuba kaloku ndiyafuna ukuya nakuyo i-Fathers Matter. Sendisho ibuhlungu kakhulu because kuyatsho into kubana 1 out of 9 abanye abaripoti kwa i-cases. Ufumanisa into yokubana umntu wadlwengulwa but kwathula cwaka kwathiwa le nto mayithethwe isikhaya, ingakumbi xa uya kwi-homes that are traditional. Ndiyafuna uqonda ke ngoku into yokubana zeziphi social norms because kukhona le nto ekuthiwa yi-toxic masculinity ezo-embracewa kakhulu ezilalini. Ingaba mhlawumbe zeziphi izinto amadoda ekumele into yokubana azibekela bucala akazenzi? Oh, enkosi kakhulu. Ndiyacinga into yoba xa siphatha abantwana bethu sibasesuthwini kuba khona into esizifundisayo apha ehlathini ezingafundiswa sithi ke kodwa zifundiswa ngabantu mhlawumbe baleke esijongweni bayokuhlala ngenxa yento yoba ootata bashiyekile basathe responsibility yokufundisa abantwana ukuba ngamadoda okuphendula. Kufundiswa imicimbi ethi xa uyindoda kufanele utye inyama, utye utywala, kuphinde kufundiswe into ethi xa uyindoda kumele uyayi-objectifya into yakho. Those are norms esijongene nazo efuneka sidilene nazo. Athi umntana esitratweni eneminyaka eyi-12 esadlula phakathi kwamakhwenkwana ahleliwe kunye ehlelwe abadala esazintsulela iipisana zengoma phaa ngaphambili athi amadoda into athi lo mntana tsibi inkomo ngaphondo iyahlaba, meaning that lo mntana ngeyi-object yakho ngokusendoda azawukwazi ukuthi xa kukho indibano elelo hlobo inqandwe loo nto, kube khona amadoda azawuphila impilo efanelekileyo ukwenzela ukuba zonke ezi zinto kuthethwa ngazo toxic masculinity zinezo indlela thina esiziphethe ngayo. Kunzima ke uba thina ihlobo esiziphethe ngalo aluyingqi ihlobo esifuna abantwana bethu bakhule ngalo. So I think that is why communities patriarchy ootata basebenzisa indima yokuba basebenzisa power. Yes. Omnye umntu irongo ngokuba kuthiwa into ekhaya, kodwa uba uyisebenzisa ukucinezela nophatha omnye umntu kakubi awuseyibi intloko ngoku. Lubabalo uthetha kakhulu malunga nepatriarchy. Ngaphambi kokuba siye nje evenkileni qabaqaba lungile siyaqonda into yokubana indaba ye-therapy yindaba enzima kakhulu abantu babayifumane, and siyaqonda into yokubana izinto ezahlela amanina nabantwana kananjalo abantu abachaphazelekayo kwi-GBV iba yinto ekhokela kwi-mental health. Ingaba mhlambe siyisiphula njani nengcambu kwaye ke singenza njani uqinisekisa into yokubana
indaba yokulekelelwa ngokomqondo it's accessible in all communities. Qaba nje kafutshane. Okubalulekile kakhulu ukuthi kumele ukuthi senze ama-parenting programs njengoba usekade echazile ukuthi bano-Fathers Matters, nathi khona ama-programs esiwenzayo o-Men's Care. And okunye kubalulekile ukuthi sikhulume ne-community, sibe nama-dialogues, sihlale phansi sibheke kubona, sibuze kubona ukuthi yini ngempela edala ukuthi kwenzeke kanje. Singagcini futhi lapho, sicele nohulumeni ukuthi ungenelele ekutheni ufande ama-NGOs ukuze silwe kahle nalolu dlame lolu olwenzakalayo, ngoba ekugcineni siyafisa ukuricha wonke ama-areas but inkinga i-funding engekho. Mengase silekelelwe nalapho, ngiyathemba ukuthi baningi abantu abangafaka isandla ukuze silwe sonke ngalolu daba. Masibambe ngasibini ngexesha leni, ngenxa yexesha kuyonyanzeleka siyiqhawule. Besithetha naye ke Mbukeli uMzoxolo Kgosi osuka pha kwiziko le-NPA, ukanti naye uLubabalo Ngcolomba osuka kwi-Fathers Matter, naye kanti uLungile Masuku osuka eFAMSA. Sithetha ngengxoba kaxakexake umxhaka ye-gender based violence. Kodwa Mbukeli, ngoku masiqhwe evenkileni, ungagungqi, ubukele i-SABC. Hayi.